ahavar along toklang ahin kepaprangdunji aphan education awareness kapaman. Keso aphan kethap nangji ambulance along heroin kethap rong ajok raikom saikhi arideng chingnangchek. Manja Bazar Committee arpu kimi atum pen kechengsi krungsai amei kepado. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Non akai langdam pulote ajat ahin setame kachingbai akai saide. Bangso kachingbai akai along nangli kenangsot ason abangke toklang ahin henlo. Nangli toklang ahin ave pulote monit marek ta nangketinte akai pinak. Laso pen mathaponsi West Karbi Anglong angkang Kheroni ahavar Langmepi KSA branch ahin pen chepatirpiponsi arnisi apharman toklang ahin cheroktok amei pamanpon. Langmepi KSA aro ameiphu Samson Engleng kacharipon amei along alohi sarpo aman pen KSA CC ameiphu Samson Teron kachetongdun along Langmepi LP School thanbang Chandra Sing Bey lapen ke-ongdung KSA klembang atum chetongdun. Mei along kachetongdun alohi sarpo Samson Teron ahin pen akimi KSA klembang atum aphan KSA kopisi amahang pathek nangkok ma, mate komantusi bangso KSA amahang kepathek ma, lapen komat atumsi kechengsi meiphu lapen kongchunbang kemanlo, bangso aputhak klardak pen pachinipon. Long live! KSA long live! Long live, long live! Toklang ahin cheroktok nangji pu apotsi itum dak education awareness program itu. Tangte toklang ahin jongsi itum cheroktokte pulote Karbi akhei along kedo ariso ejang atum papidunpo. Amut pi alam abang elo thekthedet pulote itum papidunpo. Lasi lo thek nangji. Te lo pathek nangji pulo tangte itum pilo klem nangji abangke itum ariso ejang atum aphan itum toklang kopi ahormu ma hala cheroktok. Itum van thekvek nangji mate consciousness van thekvek nangji. Laso toklang pu ahormu jongsi pachininedet, a value pachininedet pulo tangte itum osomar atum lo chelangle. Lo puri hip te lo thekthe. Lasi laso pacheroktokji pulo tangte komatlo keklem nangji abangke. Toklang ahin pacheroktok nangji pu keklemvek nangji lake adaitto mate a responsibility kethenei KSA atum. Karbi lo charli asong atum mate KSA atum helo toklang ahin pacheroktok nangji pu kethanvek nangji atum lo. Lasi non itum kachini nangji ke ante KSA ke itum ke toklang ahin pacheroktok nangji pulo tangte ante KSA kopilo rangji. Nangtum chininedetlo, ajahak atum ke. Kachini atum ke chinilo. Toklang ahin kapacheroktok nangji akam keklem mate asai keklem nangji atum ke KSA atumlo pu nangtum chinilo. Ante KSA kopilo. Kereng arapi ma, kipilo rapi ma, akilir ma, kir ma kelo. Hala chini nangji. KSA kopi ahormu ma. Pulote KSA ke kopusonsi nangkeplang cheng ma hala chini nangkokpo. KSA kosonsi kevang longpoklo, lapen kopi ahormulo. KSA ke Karbi Anglong, Karbi Anglong arlo lo kacharlibom ariso ejang atum pen khei aphan kachesong mate toklang ahin aphan kachesong-iji isi asong mate a committee aphansi Karbi lo charli asong pusi Arleng alam pen pulo, English alam pen ke Karbi Students Association pulo. Mei along toklang ahin kethekdun pen khei lapen longri aphan ko-ansi ale kedo ma, lapen toklang ahin kave pen ajok khei aphan ko-an kanahok do ma, bangso aputhak kachetongdun lo kacharli klimsomar atum aphan than paklarpon. Bangso Langthat Langmepi ahavar along toklang ahin abangke kepaphihup asonsi nonpu anta dolang. Laso ajok KSA ahin pen mathaponsi bangso ahavar along aningkanvang setame bangso education awareness pamanponbomlo. Lapen bangso cheroktok amei ahut abangke jasemet non aphan chot kali, kevangji ove kimi atum kepaprangdun thekji aphansi bangso toklang ahin cheroktok amei pamanponlo pusi ningjepon. Ta Langthat Langmepi area along education ahin sami itum paphitpiklang, kacharli amo sami itum paphitpiklang. So pusi itum mathalo jate KSA pen sami education ahin sami aningkanvang sami biver nangji pu mathaponsi itum aningkanvang sami laso apor abang biponverlo education awareness program abang. Lapen laso apor education awareness program bi nangkok abang ke lalo itum dak Langthat Langmepi pen sami kethek abang jumpik lang, lang dak doctor, engineer pen theklong itum. And mesen mesen dak job lapen IAS, IPS pusitame dak itum along chethek-ongle pin nang dak Langthalangpi area along dak. Lasi nelitum ove abangke labangke pulap tolo kedam, lasi non next generation ove atum aphan non la matric, non la first year, second year pen chenglok, latum non class 10 pen chenglok, latum aphan isi, latum kacharli angkor lang pusi nelitum mathalo, lasi alangtum aphan sitame nelitum pini alangtum aphan chopha ponlo, alangtum aphan si nelitum abang pini education ahin sitame nelitum awareness un-an abang pilo, lasi pini abangke la aphansi nelitum ko. Karbi akhei atum toklang ahin kepaphrangdunji aphan kethan kimum pon lake KSA atum keklemvek nangji asai amolo. Jongsi KSA pu chipukrai amat methang Karbi akhei aphan ta toklang ahin thang kepaphrangdunji aphan saideng ponpe pulote lake ale kave thektiklo puta ningje ponthu. Karbi Lo Charli Asong pen ma lake Karbi akhei along kacharli ahin athu ke mane kapaphrangdun nangji pulote lake KSA atum ke asai lo lake, mane klemvek nangpo. Jongsi klemkle pote lake kaprek akhei atum Karbi akhei atum lo charli thik nangji pu abangke nangmathadundelo, lasi Karbi akhei atum mane KSA Lo Charli Asong pen abangke nelitum ke lake so asai la Karbi akhei toklang charli thek nangji pu along ke-ot thip pu lake. News report, KTV News. Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 atovarpi Khatkhati SBI athengno along kedamtang Paipai niphai 10 aningve raikom saikhi atum kaike ason methang asai cheklemsi tovarpi kiri kakurukdun asai dengponlo. Bangso ahut inut ambulance vangsi bangso ambulance along setame kiri kakurukdun asai denglo. Bangso ahut ambulance bumper along pen ke-ongdung honthememe heroin longponlo. Heroin kelongponlok ambulance MN06 LX 1916 Manipur pen Guwahati anatthu kedambom ahut raikom saikhi atum kelongdun. Bumper along pen kelongpon kadokave hom 23 asabon ahom hom 23 along gram 295 an aphai longponlo. Bangso along kacherapdun abangphu Manipur State asor Abdul Rashid asopo Siraj Khan pusi raikom saikhi ahin pen pangthekpon. Bangso asai kedeng ahut Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma, OC Nitul Saikia, SI Deepak Lahon lapen Arya Sangho atum penpensi neppon longlo. Kelongpon aheroin Somindar adang ahithi along kadokave kuti 2 an anam doji pusi pachinipon. Non amat keneplong aheroin lapen kachingnang chek abangphu aphan police atum NDPS aron ateng pen lamhoi pabonsi hem kangsam bengponthotlo. News report, KTV News. Manja ahithi kepangthir lapen kapachingthurverji aphan pura kedamtang apor ahut setame Manja Bazar Committee atum pen hithi arlo ke-ongdung asai amo nangklembom vangbomlo. Lason thakthaksi meiphu arpu kongchunbang arpu setame ningkan isi pen ephong kaiketa chelarbom vangbomsi pining 2024 asengkan Paipai achiklo anke Council ahin pen meiphu akimi Sarthe Ingti aphan pekponsi kongchunbang Samrat Langthasa aphan Manja ahithi kepalangponji aphan pekponlo. Lasi alanglitum arpu kimi dengdet pen Paipai niphai 11 arni Manja Bazar Committee asai hem along kechengsi krungsai amei padopon. Labangso krungsai amei along kachingvaipon ateng ke non ephrang kevangji arni ansose Manja ahithi kepachingthurji aphan klemdamponpo. Lapen kechengsi asai keklemponji non nangkeleji niphai 14 arni Manja ahithi arlo kepangthir asai dengponpo pusi ningjepon. Nelitum pini kechengsi executive amei along nelitum kachingvaipon, nelitum Manja Bazar along penang an kasiksak do, lasi labangso kasiksak along non akimi a-committee aketer ke-er kedo kok ajoine si pini nelitum laso committee pen kevangjilang nelitum labangso kapaklar bor-i aphan nelitum committee ahin pen nelitum cheparaiponlo. Lapen kevangjilang an setame nelitum Manja Town Committee lapen Manja Bazar Committee chelang pen nelitum labangso Manja abazar mate Manja market along nelitum kapaklar bor-i aphansi nelitum bor-i ponpo pusi rat nelitum pini chingvai pon. Lapen la-an sose kevangjilang arni sitame kepachingthur ponji aphan heihui alamthe chingvai chingsai pon. Puvoiphit sitame nelitum keklem kedam along nelitum chelang ponpo, jongsi keklem kedam nelitum mesen pulote reshuffle det sita laso a-committee hoitu nangchele surok tahai. Mesen pulote laso committee nangchele si ke-ong. Ke non kevangji tarik 14 arni nelitum Manja havar, Manja market area an nelitum social work klem ponpo. Lapen non kevangji 15 August Independence Day katalon ponji pen sitame nelitum la nelitum Manja Bazar Committee hoi pen sitame chesik pon. Harsing Ronghang report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.